Okay, dai ni gaw anhte mung myit singding de nga ai, Ramma Woi Awn Komiti, Ramma Hpaw Awn hte, ndai COVID-19 prevention hkrun lam hte seng na, tsun shaga sang lakmat wa na re ai. Shawng nnan, sara magam bungli hte ndai sara amyu ru sai hpe chyeju hte naw tsun dan ya rit. Ngai na shaga mying gaw, Singdaw mying gaw Shing Koi nga re ai. Mying gaw Dau De nga re ai. Yang e, Jinghpaw hku amyu hpan hku yang gaw Maran, Nshang Maran hpan kaw lawm ai re ai ngu. Ya ten hta e, anhte Sam Mung Htung Hkying Ramma, Ginjaw Dap kaw e, anhte Ramma ni baw hku na me magam hpe gun hkrai nga ai, shang sha re ai, ngu na, shem ya ai hku rai sai. Ya hte, hkawm ai lam ni hpe chyeju hte tsun dan ya rit. Anhte ya hte COVID-19 hte yang nna galaw ai magam bungli gaw, ndai lit hte anhte Sam Mung Htung Hkying Ginjaw kata na Ramma Dap Komiti hku na galaw ai magam bungli re. Yang e ndai magam bungli hpa baw da ngu shaloi e, ndai ya na mungkan hta e dingdawng nga ai COVID-19 ana zingri hte seng nna, ningnu jahpraw ai, dang di ai ram, makawp maga arung arai ni hte hkan jaw ai magam bungli hte galaw ai re ai, ngu na tsun yu hku re. Prevention hte seng na hkan garan na ya, shi a yaw shada lam la i, ndai wa hkaw tsun ai lam hpe kachyi mi naw tsun dan ya rit. Ndai galaw ai yaw shada lam langai mi gaw, anhte nai mung myit ni ga nga ai, myu wunbawng sha ni law law nga hku rai nga ai. Rai yang e, ndai galaw ai hta e, ndai bungli bungga hpe madung galaw ai lam re. Grau na phone line i, na media hte teng ai phone line ni, hkrun lam hta ai mawdaw ni hte hta ai mayak nga ai shara re. Yang e ndai hpe hpa majaw anhte galaw ai ngu shaloi gaw, dai ni anhte myu mare kata hkan, mare kaba ni hkan na yang gaw, seng ang ai asuya hkamja dap ni hte e, NGO, CSO nga i, dai ni hku na gaw, dai ni mu jahpraw ai hte, ra ai arung arai ni hpe shanhte jaw ai lam ni law law nga sai. Yang anhte ndai bungli bungga hpe anhte Sam Mung Htung Hkying Ginjaw Ramma ni hku na data hta yu shaloi gaw, 1032 hte anhte htan shakawn shaloi gaw, ndai 1032 gaw anhte hpe shiga shana wa ai. Dai gaw mahta nna me she anhte ndai ningmu jahpraw ai hte arung arai hpe hkan garan ai lam ni re ai ngu i. Anhte Sam Mung Htung Hkying Ginjaw hta e ginbang 19 nga ai. Dai gaw anhte ginbang kru hpe anhte gaw ning e karum ning tum ningmu jahpraw ai lam, galaw ai lam re ai ngu i. Madung chyawm gaw, anhte phone line matut mahkrai yak ai shara, anhte hpa ndai ana zingri hte seng nna shiga hpa n lu ai, chye lu na matu mayak nga ai ginra re ai ngu na, ndai ni hpe madung yaw shada let anhte galaw lam re ai ngu na tsun yu hku re. Mask ni e ndai gara hku magap na ngu hkan hkaw tsun, ndai ramma ni a hkrun lam hta sara ni hpe hkying shaga ai ndai big challenges gaw hpa baw ni re kun? Ndai madung anhte hpe hkrun lam hkawm wa shaloi gaw, kaga but dang ai lam ni chyawm n nga ai. Hpa majaw n nga ngu shaloi gaw, anhte ndai Sam Mung asuya hpringmang le i, Shanhte ni wunji hkyuk n ga na i, shi kaw na madu shadaw hpe e, anhte Sam Mung Wunpawng hpringmang du wa zup daw kaw na karum lam tam ya hte e, shi karum hpyi ya ai, dai kaw na me e, Sam Mung hpringmang e, kaju hku na me anhte madu shadaw laika jaw ai. Sam Mung Wunpawng hpringmang kaw na timung, anhte madu shadaw lam laika lam hpe jaw ai. Yang e, seng ang ai, myu ni shagu na anhte hkamja dap ni hpe shana nna anhte galaw shaloi gaw, lam gaw anhte ndai madu shadaw laika la lu ai shaloi gaw, anhte ma, kaga ni hpe yang gaw, anhte mare hkan e jaw shang lam n nga, adim anhte madu shadaw laika, atsawm hkrak yang gaw, anhte kaga, shingdang bat ai lam ni gaw n nga ai, ngu i. Ndai hkrun lam hkawm wa na matu, anhte myu mare hkan e nga ai kanu kawa, grau na gaw ndai mung myit sinli de na kanu kawa ni a shang lawm ai support galaw lam gaw gara hku nga a kun? Ndai hpe anhte Sam Mung Htung Hkying Ginjaw kata na, anhte ginjaw ningbaw ningla kanu kawa ni hte anhte ramma dap ni pawng yu shaloi gaw, anhte mung du lawm ai made i, langai mi kachyi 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 lai nga me dai hku shang lawm ai. Rawng nnan dai Sam Mung Wunpawng hpringmang du wa zup daw hku na mung, madu shadaw ai, anhte mung myi ni rap taw, i, kaw na mung anhte hpe karum ning dum nga ai, bai na ma e, anhte Wunpawng amyu sha ndai dingdang dingdang ginjaw komiti kaw na mung anhte hpe madu shadaw la ai, dai hta n-ga, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO ginjaw, ndai COVID-19 makawp maga komiti kaw na mung anhte madu shadaw la ai. I, dai hte maren, ndai mung myi ni ga kaw nga kanu kawa ni yawng mung anhte dang di ran chyawm madu shadaw la ai hte anhte magam bungli hpe, hkrit nga magam bungli hpe, kaga, nhku hpawng pyi galaw na n gwi magam bungli hpe, dai ni anhte, ning dai kanu kawa ni chyawm madu shadaw la marang e galaw la lu lam re ai, ngu na tsun mi hku re ai. Ndai hkrun lam gaw ramma n-gun gaw gade dang hte sa kun? Ndai ramma hkrun lam hta gaw marai sanit re, mawdaw lahkawng re, marai sanit. Ndai gaw, anhte du ai ginbang kaw na masha langai ngai hpe shaga la, yawng gaw, ginjaw, ramma komiti ginjaw kaw na nan hkawm ai gaw marai kru re, ginbang kaw du yang, ginbang kaw na ramma hpaw ni hpe shaga la na woi hkawm ai, dai hte yang marai sanit, sanit n gang i, ginbang e du yang dai hte re ngu. Ok, rai sa, sara hku na n tsun n mai re i, myu sha ni hpe htet shana dat mayu lam nga yang i, ndai gaw chyeju hte naw htet shana ya rit. Dai ni anhte ndai magam bungli hpe galaw shaloi gaw nkau mi amyu myu nga i, tsun ding lun ai, mara shagun ai lam ni mung nkau mi nga ai. Rai timung, anhte ndai magam bungli gaw anhte ramma dap ni sha myit na galaw ai n re ai. Mung myit ni ga kaw nga ai hte e, seng nga ai kanu kawa ni, magam dap na ni, nawku hpung na kanu kawa ni, hpung hpyi na kanu kawa ni, tawng na bawng ban jahkrup nga nna, anhte hkawm ai magam bungli ni re. Asuya ni hte na tawng na bawng ban na jahkrup na hkawm sa magam bungli re. Hpa majaw i ngu shaloi gaw, bumdin bumga, hkrun lam mayak nga ai, phone media i hkrun lam, mawdaw hte n lu sa mayak nga law law nga, anhte Wunpawng myu sha ni ndai ana zingri gaw du pru wa shaloi gaw, bumdin bumga gaw grau yak ai re. Anhte tsi gawk ma n nga ai, tsi san nim ni mung n nga ai. Dai re majaw gaw, anhte ning re gaw chye da ra ai ngu hpe anhte myu sha langai, myu sha ni hpe hkye ai magam bungli hku na anhte myit na galaw lam langai mi re ai, ngu na anhte chyin hku na yin, ndai hku tsun mi hku re ai. Ya na zawn htai ya majaw, sara hpe grai chyeju kaba sai law. Sa sa law, ngai mung nachying wa chyeju kaba sai law. Kapraw byin hkrum wa yang, si si n lu majaw, tau hkrawng makawp ai gaw, si kaba rai. COVID-19 sinli kaba, hkrit hpa ana latung,